khăp ing hăng tơlơi pơdah ruă ruê kơ bruă tơlơi truh kơ ană ƀôn sang Dega ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp jing hmâo kơ tơlơi čang rơmang prŏng kơ ană ƀôn sang Dega ta dŏ anih čar tač rơngiao, lĕ wơ̆t dŏ anih lŏn čar tơpơngư ră anai lŏm ta hmâo ta ƀuh tơlơi rŭng răng. Yua anŭn kơ tơlơi ta hơdip lŏn ala mĕt wa, ta ƀuh lŏm ta yơh kơ tơlơi Yuan ñu ngă mơneč krah rĕ, ñu thâo tơ ñu pô, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Yua anŭn yơh ñu nao mơ̆ng tơlơi tuč, ñu kiăng prai, kiăng ta lĕ luh tơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi anai abih bang mĕt wa. Djăp plơi, djăp anih, djăp kwar. Mơi dŏ anih ataih ƀôn pui, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh mơđung tơlơi ră ruê, tơlơi čŭ sat Yuan ngă prai kơ ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn yơh hrơi anai lĕ jing tŏ hrơi anai kơ anai ñu yua Tết dêh. Tết anŭn, Tết Songkran. Songkran Thái lĕ. Tết Songkran lĕ. Thái, Tết Songkran anŭn jing ñu kơ sa ia či tơlơi phiăn phong tục ñu ơi. Tui ta anŭn gah ih kơ ƀu thâo, tui gah mơi anŭn mơsĕ mơ̆ blan pă mơ̆n. Tơlơi ñu yua ñum pai tê. Hŏk mơak mơ̆ tơlơi yun suang jing Tết mơ̆n. Gah mơi đưm dih, rơnŭk kâo dŏ sơdai đưm dŏ ơi yă. Hă anai dŏ kâo prŏng anai ƀuh ngă tah. Kâo thâo krăn ƀôn mơi anŭn mlan anai ñu čoh đa anŭn mơ̆n ñu čoh asâo kô̆ dăng tơkrah lan mơ̆ mơ̆n đa. Kâo thâo phong tục anŭn Dega ta anŭn ta mơ̆ quan tâm để ý ôh Yuan pia anŭn. Sơdai. Anŭn jing ta mơ̆ thâo, đa mơ̆ thâo. Sĕ sĕ ta theo Thái anai ƀuh anŭn krăp. Mlan anai anŭn sĕ sĕ mlan pă, Yuan pia tháng 4 anai anŭn ñu Songkran ñu anŭn phong tục tập quán ñu sat ia, Lao anŭn mơ̆n. Lao anŭn mơ̆n, Campuchia mơ̆n sĕ yơh. Ƀuh Lao mơ̆n ƀuh. Snăn či čang bruă anŭn mông anai jing hơ̆k tơlơi hơ̆k mơak. Tơlơi anŭn ñu pia anŭn rơ̆u sưn tlao. Kơ lŏn ala čar Thái anai. Ƀơi čar Việt Nam anŭn ñu phong tục tập quán ñu mơ̆ mơ̆ ôh, ñu tui Trung Quốc đĕč Tết anŭn. Ñu ta anŭn, thun ai ñu Trung Quốc. Ñu trŭn nao lŏn Tây Nguyên ta anŭn mơ̆ng thun 1853 dih. 54 dih ñu trŭn nao. Truh hrơi 30 mlan 4 thun 1875. Anŭn kơ ñu tuyên bố ñu lĕ anŭn giải phóng Việt Nam miền Nam. Pơ giải phóng Việt Nam miền Nam anŭn, ñu anŭn nao blah čăm Mi, čăm Prăng đuaĭ, nao tlaih mă phung ngă hlŭn ană kơ Mi kơ Prăng. Ƀiădah rơnŭk anŭn ñu pia anŭn, đơ phung ñu pia anŭn Thiệu anŭn, ñu pia anŭn bộ đội giải cứu anŭn, tơ ƀuh đuaĭ nao, đuaĭ nao kơ ƀing bộ đội giải cứu, đuaĭ nao pơ Trung Quốc dih. Đuaĭ Đài Loan dih, đuaĭ pơ Mi dih, anŭn lah. Ñu luar, yang luar ñu anŭn. Ƀuh anai hĭn ñu ngă Facebook anŭn, anai klanh, Facebook ñu ta theo dõi ñu. Theo dõi ñu, ñu gọi ƀu mă anai, nhắn tin trả lời, laih anŭn, lượt theo dõi ñu ƀiă. Laih mă săm ba, kơ thăn, ƀun ki, ñu ngă ñu jai jai mơ̆n. Jai jai mơ̆n. Y Quynh ñu jai jai mơ̆n. Y Mut ñu jai jai mơ̆n. Laih anŭn ñu, Facebook kâo ñu ăt jai jai mơ̆n săn. Či čang bruă kơnuk kơna cộng sản. Mưu mô xảo quyệt. Tơ anăp arăng blŭ ñu pia anŭn, blŭ anŭn tơlơi mih, snăk ñu blŭ mih snăk yơh. Ƀiădah kơ tlôn arăng mơ̆ mơ̆ mih ôh mơsĕ si ayŏng adơi ñu tlĕ kơ nao sang mơnă war. Mông rong čă sưn tăm sang lă war tăm ñu mơdơ̆ng lă sai man ñăm jak yơh. Sai kŏ mơdŏ lơmă yơh. Ƀiădah anŭn kơ tlôn arăng ƀiă tơ̆n mă čih. Anŭn jing ngă. Snăn ñu ngă kơ ƀuh kơnuk kơna cộng sản anai. Ñu blŭ tlao tơlơi mih anăp ñu lĕ anŭn công an nhân dân, bộ đội nhân dân, nhà nước nhân dân. Ƀiădah kơ pil mơ̆. Tạo điều kiện nhân dân, čăm nhân dân tăm đuaĭ tơrah, đuaĭ tơrah mă kơ, mă hmam tê pơk sang kơ, ih ƀuh anai. Ñu čih Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Độc lập, trừ tự do, trừ hạnh phúc. Ñu trừ kơ, hăng kơ mơ̆ tự do, trừ kơ mơ̆ hạnh phúc. Tức là trừ không có hạnh phúc. Ñu čăm, ñu mă lŏn ala kơ, čăm pơk sang kơ, sĭt tơ mơ̆ hạnh phúc. Trừ hạnh phúc. Lĕ tự do, tơ mơ̆ tự do anai hĭn. Biển số định danh, định danh anai. Căn cước định danh anai. Lĕ số điện thoại định danh anai. Mơ̆ mơ̆ hạnh phúc kơ ta. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa, ta ƀuh kŏ dlô ƀing asâo Yuan anŭn lĕ ñu mă bruă ñu hơdip hăng ta anŭn asâo ñu hmâo dlô biă. Kra ñu thâo mlâo biă. Ƀing ñu anai kơ pô yơh ƀuh mơi dŏ sang krư̆ anih Nam Hà dih tơ ih lĕ anŭn. Ƀing mơi Krĕč anai, ƀing Ma Tương anai, anai Y Blang anŭn. Mơi dŏ Nam Hà trại A. Mơ̆ng lĕ Yăm Thị, ƀu djơ̆ mơ̆ng rơngiao ƀing mơnuih mơ̆ng ană ƀôn sang đôč Yăm Thị mơ̆ng rơngiao, nao thăm mơi mơ̆ng trại anŭn lĕ nao tơčŏk mơ̆ng năm mới ñu yơh. Nao tăm ñu pơbrơi mơi tôm čoh thŭng čoh thŭng tơ yơh pĭ. Kơ mơi lĕ pĭ brơi mơi tôm djă tơ, djơ̆ ôh. Tơ ƀing arăng ñu yơh anŭn khač kuĭ anŭn tơbiă đuaĭ anŭn. Ƀu djơ̆ mơ̆ng čar rơngiao dah. Mơ̆ng trŭn mơ̆ng trung ương trŭn nao. Brơi mă pĭ čŏp čô boh, čô boh, tăm kơ thŭng, kơ thŭng anŭn. Hruh mơi tôm 500 đồng lah. Hruh mơi tôm hlâo dih. Mơ̆ng anŭn lăm hơ̆k thŭng lĕ, jing kơ 30 hruh. Ai ñu 500 đồng truh, ai ñu 15.000 thơ, 15.000. Lăm hơ̆k thŭng anŭn. Mơi tơm 60 čô anŭn. 60 thŭn mơ̆ pĭ čô thŭn thŭn kơ lĕ mơi anŭn ƀơ̆ng kơ anŭn. Pih kăp mơi čŏp rup yơh, kơ čŏp, kơ čŏp anŭn tăm phui mơ̆n biă kơ lĕ anŭn mă kơ lĕ yơh. Mă sat, mă sat yơh. Ning mă kơ lĕ hĕ ruh ruh mă, mơ̆ lăm thŭn pơphai čô tlâo ruh, čô tlâo ruh. Mĕ anai yơh ta ƀuh Yuan. Ñu ƀu ƀlŏr ƀĕ anăp, ta ƀu ƀuh yơh arăng ta. Yơh, yơh. Tơ anŭn tơlơi hơdip tơ ih ƀuh Yuan hiư̆m pă lĕ tơlơi ñu hmâo tơlơi pơmĭn tơ anŭn tơ anai. Ñu hơdip tơ anai hiư̆m pă. Ñu hơdip tơ anai. Yơh, yơh, anŭn kơ lĕ anŭn, tơlơi hiăp ñu mih sĕ anai tăm mih. Ƀiădah tơlơi ngă ñu mơ̆ mih ôh. Anŭn ñu mơ̆ Thiệu jơlĕ anŭn, đừng nghe những gì cộng sản nói. Hãy xem những gì cộng sản đã làm. Drei ƀuh mơ̆ng trung ương truh địa phương Yuan mơ̆ mơ̆ sa čô lĕ anŭn mơ̆ ƀlŏr, ƀlŏr soh. Ƀlŏr soh lĕ. Ñu lĕ anai ñu mơ̆ lĕ kơ tục ngữ ñu lĕ čĕk. Nói thật là ăn cháo mà nói lạc ăn cơm. Anŭn lah. Anŭn Yuan anŭn ñu ngă jing amĭ, jing ama, ñu hrơi mơ̆ng mơ̆ Hà Nội tih, mơ̆ng miền Bắc tih. Jing amĭ, jing ama, jing ayŏng, jing adơi, msĕ si ñu pia nam mơnŭt. Lăk đet ñu pia, čăt yơh tơ ană kơyâo mơkăn. Brư̆ hrơi, brư̆ hrơi ñu krañ hĕ. Nam, ană kơyâo anŭn, ană kơyâo djai ñu tơngŏk tip yơh. Ih ƀuh anai hĭn. Lŏn anah čuah gah hmam tih anăk Đêga drei, ngă amĭ, ngă ama. Ngă amĭ mơja ama kơ ană pia lĕ kơ mông. Nah rông, nah čăč, nah rông, nah kuač. Mă lŏn ala drei, lu, mơ̆ rŏ anai, plư kơ kĭ hră ta trăng anai, mơ̆ mơ̆. Yơh. Yuan, anŭn kơ lĕ mơ̆ng trung ương truh địa phương mơ̆ mơ̆ siam mơ̆ Yuan. Anŭn anăk Đêga drei ƀơi Mi, ƀơi Prăng, ƀơi Việt Nam, ƀơi Thái Lan, anŭn đăm tui ôh wĕ. Yuan, čĕk čĕk tui Yuan mơ̆. Yuan ñu plư. Yuan ƀơi ƀơ̆ng trong đuaĭ tĕč, ƀơ̆ng mĕt đuaĭ dar. Ñu ƀu djơ̆ ôh, čăk ôh. Anŭn ta hiăp anai ñu lĕ anŭn ta phản động. Ta hĭ ñu hil kơ ta. Ñu chống phá ñu djơ̆ ôh, ƀing ñu chống phá. Ƀing anăk Đêga drei dŏ kơ Yuan ñu chống phá. Anai yơh. Yuan ñu čang djai drei, tui si ñu čih. Lăm Yôhan kơdrêč 10, êlan 10 ñu lĕ. Phung klĕ ñu čang bi mdjai lĕ bi rai ta đôč. Yuan pia anŭn kẻ trộm chỉ muốn cướp giết và hủy diệt. Yuan lĕ. Anŭn đôč ñu dŏ mơnĕt čang djai ta đôč. Ih ƀuh Facebook anai. Ñu tŭ Facebook gơ̆p ta. Ñu pơkiăng ta ngă ta gơ̆p ta. Msĕ si anŭn pă drei lĕ mơ̆ng mơ̆ng ƀơ̆ng hrăm yơh. Yơh hrơi, yơh hrơi ƀơ̆ng hrăm tăm, lĕ mơ̆ng gu anŭn lăng. Thâo lŏn ngă ta pă drei čô ñu đăm. Anŭn yơh mơ̆ drei ƀiă ƀơ̆ng ră ƀiă đuaĭ tah ƀiă tăm. Ñu nao tăm. Lĕ tăm ƀing klâo čô tui jak ôh. Tăm ñu mơtah pran tăm ƀơ̆ng thêm thế anŭn. Ñu mă tơ̆ng čô čô. Anŭn nă, bruă ñu anŭn. Kơnuk kơna Việt Nam ñu pia mưu mô xảo quyệt. Lời nói không mất tiền, mua lựa lời cho nó, cho vừa lòng nhau. Ih hmư̆ asăp ñu mĭ, kơ lĕ, đŭm tâo ƀơi ia dih đŭng đĭ mơ̆. Anŭn yơh. Mơ̆ ta anŭn hmư̆ asăp ñu mơ̆ ta. Lui hĕ, lui anŭn. Ñu gieo rắc, ñu pia Yuan, ñu Yuan cộng sản ñu gieo rắc. Nỗi sợ hãi, ñu gieo rắc sự nghi ngờ, ñu gieo rắc sự, ñu pia chia cách, ñu gieo rắc sự chia rẽ. Ñu gieo rắc kơ ta. Ñu nao kơ ih ñu lĕ mă sơn mơ̆ ta ôh. Yơh. Hơdip mơ̆ ka thâo ôh mă sơn, mă sơn kâo anai hơdip mơ̆ mă sơn, ƀu čăk ôh. Ñu nao kơ kâo tăm ñu lĕ mă lơ, ôh hĕ mă lơ, ƀu čăk ôh. Ñu gieo rắc sự nghi ngờ. Kiăng pơčŭt anai. Ñu rah tơlơi pơčŭt. Tơlơi ta mơ̆ kơ hil gơ̆p ta. Anŭn Yuan. Đăm lĕ ôh. Ñu nao kơ mơ̆ lĕ ung, nao kơ ung lĕ mơ̆, cuối cùng ñu ƀơ̆ng čih. Ñu ƀơ̆ng čih. Yơh lĕ. Ƀơ̆ng tui nah ñu ƀơ̆ng. Yua tơ anŭn anai mĕt wa, brơi ră anai ană ƀôn sang Đêga ta hơnai lĕ ta đuaĭ kơ cộng sản. Ta ƀuh lĕ cộng sản. Anŭn mơ̆ đang lăm pơ anai ih thâo lĕ. Ñu pơbrơi ta ngă tăng ta pô. Yua anŭn ră anai mơi kâo pô lĕ lu rĭm čô pôl ană ƀôn sang ayŏng adơi plơi pla mơi dŏ anih čih Thái Lan anai lu kâo ƀuh ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Thái, lĕ pơ Mi kơ kĕ pơ ngă cộng sản ră anai. Yua kơ ta thâo ñu ngă cộng sản, ñu thâo hiăp đôč, ñu ƀu ngă ôh. Tui ih hăng kâo ta hiăp ƀao ƀao hiăp mă. Ñu lĕ lĕ ta ƀu djơ̆ ôh, ta ngă mơta ñu lĕ. Sa, dua ƀing pơ Mi dih msĕ mơ̆. Ƀing hiăp biă tih hăng ta anŭn, ñu ƀu tui ôh. Ñu tui tơ ƀing ƀu ngă tih ñu tui. Hiăp ƀlŏr hăng ñu tih ta ƀuh lĕ ƀuh, ñu tui yơh, ĭt prăk yơh. Tui anŭn, yua anŭn mơi lĕ rơpô ƀai ƀu ngă thâo hiăp ƀlŏr rơpô ƀai anŭn pô. Anŭn rơnŭk ta anai ta ƀuh anŭn, Yuan hiăp mơ̆n. Nói thật ăn cháo nói láo ăn cơm. Jing ƀing ñu nói láo ăn cơm tih ñu. Ta anai cháo ƀơ̆ng kăn mơ̆. Ih mơ̆ răm dlê anai, ih nŭk công an hrơi, tăng mă ƀing ƀăng len anŭn. Mơ̆n hơčô mơ̆n ñu čư nao ƀơ phŏng ƀơ sang ñu. Ñu lĕ dlê ñu lĕ dŭ ƀing ƀăng len đuaĭ mơ̆ mơ̆ pô rô dŭ ñu ƀiă truh kơ rơđah ñu dŭ ñu nao. Ñu dŭ. Kơ lĕ anŭn pô lĕ anŭn ôh. Prăk ih sang ñu cuối cùng ñu tŭ mơ̆ prăk ih sang, tŭ mơ̆ čang brơi, arăng kơ ƀiă lu brơi tŭ đô. 3000 mơ̆ hĕ ñu. Ƀlŏr anŭn lah, ñu ƀlŏr. Dŭ dih. Ñu ƀu dŭ mơ̆n hơčô đôč. Dŭ nao sang ñu lĕ ƀiă truh đah ñu lĕ gŭ. Arăng đuaĭ kơ công an. Ƀlŏr anŭn lah ƀlŏr. Jrai tai anŭn ƀlŏr anŭn hă. Ƀlŏr dăng ta lĕ ta anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing pơ Mi dih kar kaĭ, ƀing pơ Thái kar kaĭ, ƀing Việt Nam kar kaĭ. Anŭn abih bang tơdah ta hmư̆, tơdah ta lăng lăm pơñen bĕ. Tơdah kơt ta kiăng djru, tơdah kơt anai. Anai mơ̆ ôh. Ƀing ta lĕ mơ̆ djai ung. Ƀing ung djai mơ̆, tui pơplă, tui pơplă, ta ƀuh ôh, kuah tlam ta ƀuh ôh, samơ̆ djơ̆ bruă tăm lĕ, thâo tăm yơh ruai. Anŭn lĕ tơlơi anai mơ̆ hiăp ƀu djơ̆ ƀuah kơ mĕt anai lĕ ayŏng adih ôh, samơ̆ abih bang bruă brơi ta anăm ngă ôh cộng sản, ră anai ta đuaĭ cộng sản ta ngă cộng sản dơ̆ng mơ̆. Yua hơget lĕ ngă cộng sản ta thâo plư, thâo lĕč dơ̆ng ta pô. Tăp năng dŏ pơ Thái anai, anai thâo pơplư dơ̆ng ta pô mơ̆, thâo yai danh Facebook anai. Thâo ngă dơ̆ng ta pô, đa dưm Facebook Y Quynh gơ̆, đa dưm Facebook ayŏng mĕt ñu mă sơba gơ̆, đa, anai mă sơn gơ̆, đa wơ̆t mơ̆ng kâo mơ̆ đa. Lu ñu ngă. Ơ, ƀu mă, mơi ka ƀu lĕ ôh pơ Mi dih. Mơi thâo, ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo. Rơnŭk ta anai ƀuh lah, yua kơ ta ƀu kiăng pơrŭng dơ̆ng ta pô ôh jing. Rơnŭk ta anai ih ƀuh mă, ih bấm điện thoại, ih định vị tăm či ƀai. Facebook ñu, pơhlơi hiện tại ñu đang yua či ƀai. Anih ƀai ñu dŏ. Ta thâo. Hơnai ta ih ƀuh, hơnai lĕ kơnơ̆ng số điện thoại đôč. Arăng thăm yua, ih pă ih nao, pă ih dŏ, arăng thăm yua, tơ ƀai ih rơbat arăng thâo sel đôč. Ƀu kiăng ih pŏk định vị, kơnơ̆ng ih yua số điện thoại arăng thâo mơ̆n. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă ta kiăng ngă hơgŏm, prai kơ ană ƀôn sang ta ƀu dưi ôh. Rơnŭk ñu anai Yuan iâu mơ̆n, càng hiện đại càng hại điên anai. Càng ih thâo lu càng gleh lu mơ̆n. Yua kơ càng gleh. Yua ană ƀôn sang ta lĕ, ñu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi anai. Yuan ƀlŏr ñu mĭn rơnŭk ta anai rơnŭk mă thŭn 2001 dih ñu mĭn. Ñu thâo rơnŭk anai ñu iâu 4.0 leh. Anŭn anai tôm klŭng kơ mơi đăm đung ră anai tơlơi mơdah. Phrâo ră anai mơi hiăp mơ̆ hăng ơi Miu. Tơ Mi dih. Bruă anai ñu thâo ñu pơtă ƀu dưi lĕ ôh čô ah. Ñu lĕ samơ̆ ta mơi ƀuh leh. Ƀing ñu thâo lĕ mơ̆n. Yua kơ lĕ ñu lĕ mơi ñu dŏ pơ anai lĕ rơmung, ană mơ̆ng tơgơi rơmung lu lah čô ah kơ lĕ anŭn kơ lĕ. Mơi thâo mơ̆n. Yua dah abih bang bruă dŏ tơm hrơi anai lĕ lơ 11 leh. Lơ 11 leh. Dŏ 12, 11 hrơi dơ̆ng. 11 hrơi dơ̆ng ta ƀuh tơ ñu hiư̆m pă nao tui ta ƀuh mơ̆ng hră anŭn lĕ đại sứ Mi iâu leh tơ ñu. Ƀing Yuan hiư̆m pă ñu dơ̆ng tiăp triă anŭn ta gir hăng tơlơi čang rơmang sem lăng anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi mơi mơdah tơlơi yit lĕ mĕt wa ah. Anŭn mông anai dŏ ayŏng adơi kơ mơi kiăng čih ƀiă mông anai ruă ruê. Hmâo mơ̆ tơlơi rơngot ană ƀôn sang ta mơi ƀuah. Ƀu djơ̆ mơi ƀuah ƀu hil nač, ƀôdah mơi kiăng hil sat ih ôh, mơi kiăng ih kiăng thâo plih. Lĕ abih bang bruă, bruă ngă kơ djơ̆ biă. Anăm tui kơnuk kơna cộng sản, yua ta đuaĭ cộng sản leh. Anăm pơluč dơ̆ng ta, anăm pơngă dơ̆ng ta pô, anăm pơrŭng dơ̆ng ta pô ôh mĕt wa. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi ră tơlơi, bơni ƀôn sang khăp ih.